Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗн республикӑри уйрӑмӗн слечӗ иртрӗ. Унта 45 шкултан 700 хастар вӗренекен пуҫтарӑнчӗ. Вӗсем паллӑ ҫынсемпе, тӗрлӗ экспертпа тӗл пулчӗҫ. Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗ виҫҫӗмӗш ҫул аталанать. Республикӑри кашни районта хастар вӗренекенсем тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ, хӑйсен пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ. Слетра ачасене ҫӑлавҫӑсем, тухтӑрсем, журналистсем, инспекторсем тата ыттисем хӑйсен ӗҫӗпе паллаштарчӗҫ, ыйтусене хуравларӗҫ, сӗнӳ-канаш пачӗҫ. Пӗтӗмпе ҫамрӑксем валли вунӑ ытла лаптӑк ӗҫлерӗ. Эпӗ творческий площадкӑра пултӑм. Унта пире мероприятисем мӗнле тумаллине вӗрентрӗҫ. Тӗрлӗрен советсем пачӗҫ. Эпир пурте ҫавсене итлесе ҫырса пытӑмӑр. Хамӑр валли ҫӗнӗ ӑс вӗсенчен илсе хамӑр шкула каласа парасшӑн. Питӗ интереслӗ. Тӗрлӗрен ӑс пухма пулать, хамӑр валли мӗн те пулин илме пулать. Ҫавӑнпа та тепӗр тӗл пуласса питӗ кӗтсе тӑратӑп. Эпӗ кунта пӗрмӗш ҫул ҫеҫ килетӗп. Мана кунта питӗ интереслӗ, килӗшет. Нумай ҫынсем, ҫӗн ҫынсене куратӑп. Эпӗ 12-мӗш секцинче пулнӑ, информационно-медийнӑйӗнче. Унта эпӗ ҫӗнӗ япаласем пӗлтӗм. Юхӑмри ҫамрӑксем хӑйсен пулас профессине тӗплӗ суйлаҫҫӗ. 13 ҫулта пӗрремӗш хут пушар сӳнтерме пулӑшрӑм, каласа парать Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулта тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Сергей Федоров. Ҫав самантран арҫын ача ҫӑлавҫӑсемпе туслашнӑ. Халӗ вӑл пушара хирӗҫ кӗрешекен ҫамрӑксен ушкӑнне ертсе пырать. Сергей хӑйӗн пурнӑҫне ҫак ӗҫпе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленет. Ҫавӑн пекех ачасем Раҫҫей Геройӗпе Евгений Черняевпа тӗл пулчӗҫ. Вӑл ачасене «Титаник» путнӑ вырӑна Бермуд виҫкӗтеслӗхне ҫитсе курнине каласа кӑтартрӗ. Хастарсем Евгений Черняева шкул ачисен юхӑмӗн галстукне тата кӑкӑр ҫине ҫакмалли паллӑна парнелерӗҫ. Ҫапла майпа хӑйсен туслӑ ҫемйине йышӑнчӗҫ. Ҫакӑн пек тӗлпулусенче ачасен тавракурӑмӗ ӳсет. Кунта вӗсем ҫӗнӗ тӗллевсем лартма вӗренеҫҫӗ. Пухнӑ пӗлӗве хастарсем хӑйсен шкулӗсенче усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Анжелика Артемьева, Семен Антонов.